Kapakla sei. Ojā ishi. Tao di zang le ho naoli. Yo, chi matakhak ni khi shokla sei. Ma, aja ojā naoli appointment la. Khila mahuila. Thailand ishi arui Dhubri DC wui katamnaobing. Theology katamnaobingna samangailāk kasā achāla ila vāda varsity claim da vei. As ojā thākha nali, shaikhulaoki jidai. Ai, shida. Khi mathāmara sei. Okay, ai, Thailand aja ishi TPG 125, mayon kaji atam hili, thāda ithum apam hili, Reverend William Pettigrew ungkhare kajiwui, awui ungzanglaga, shānlaga chiwui, nitrei khamayon ngasāhaokida, thāda athumnala ungshung vāshungmeida theingaio da, ojā kharālila zangsamphangsa da kazangna ojā. Yo, ina kathei kateowa leida chi, hāngchitheiranu sei. Da i office li kasāla. Ina vāra aja theology katamnao nathumna Tangkhulna mamalai phalungki kaji khararchan hi thāda manang kachi theilaga ringphālāka. Pettigrew hi awui mirin tongda Varivarali chikat kahai milāka. Matthew 28 wui 19, 20 li hāngkahai thāda, nathumna vāda miyur saikorali iwui paokaphā chān chitheilu. Avāva Varivara, Anaomayara Proho Jishu Khrista manglā kachot ming singda rihiklu chi. A chi awui ningli leititda Varivarawui paokaphā chi hāshok khavai 1890 li India li phungwo. India wui atung zingshoshong Tangkhul kaho miyur akha leiya kaji Pettigrew matheisālākmana. Kala thangkha mathangkha ana miyur chili missionary akha sāda Varewui paokaphā khuivāmira kajila mangli mashimansāmana. Kha saikora katheiya Varewui khangarān kupser haisāya kaji ithumna Hunphunwo awo Rashingli zingkum 200wui mangāli rāmahā khami chieina theikhuiya. Thang zimiksho akha, Hunphunwo awo Rashingna ngathor zingjer ngarai sālaga, matakhak eina awui mikli kachithei akha rāmahāya. Ina nathumli kahor mikhavai kharāna, kala nathumna kahor chi samkaphang tharan, thingnāna matuira, kala nathumwui thangthangwui kashak kazā chi akhaoli phungzatra. Tui chi hāngkahaiwui thili mipā chi shimānhaowa. Awunga awo Rashingna chitheilaga matakhak hai, kala hiwui kakhalat khikhala da matheithumana. Atam khaleilaga a sārkahai eina ana khararchan chi anaomayarali hāngchithei. Awo, na ngairi ya? Ngairi rāva. Kha inaomayara. Kayāngva pamda yai? Aho. Ya, chi khararchan sāda kha hāngra. Kha nava khayān nang ya chi? Ishiwui dada chi hungthangda lei. Pai, pai. Avā unghaina ya? Unghaira naona. Pamra aja ina. Athumli khararchan kasā akha hāngra jin. Achālakha ili rāmahāmikahai lei. Khararchan chi thai, no. Azatna luihor thā. Kuisamna maramon thā. Kala amikna lamimik thāda. Hikathā mi akhana ili thāda rāhāng. Ina nathumli kahor khuirāmikhavai kharāna. Kala nathumna kahor chi samkaphang tharan, thingnāna matuira, kala nathumwui thangthangwui kashak kazā akhaoli phungzatra da rāmahāmida lei. Chieina, i ara inaowui rālaira. iwui hakdakli marāshokthura. Kalikha nawui hakdakli ira Mahunphunli hikathā mi rākha, na ali mathālāk eina shimzun sāngasaklu. Kala ali sākashi masālāklu. Ili rāmami kahaiya kakhalat chi ana hāngmipai ko. Chieina na inao hi mamalailāklu. Ei, avā. Awo Rishingna anaomayarali hāngkahai marān tui chi ungkashung ngaraiya, kha ngarairailaga sārhaowa. Awo Rishingwui aruiwui hakdaklila marānmi kahai tui chi maungshungthuwa. Chieina ara chinala asārlamli awui naomayarali hāngmarona. Kala chithāda awunga Yomnangnala avāvawui kala awovawui tui chi awui naomayara awunga Raihaoli hāngmarona. Chieina, inao Raihao, rida awo Rishingli rāmahāmi kahai, aruila marāshokmana. Iwui atam, kashār kahuwui atam rāhaokida, nawui thotli rāshoklapai ko. Raihaowui thot mikui kharan atam. William Pettigrew hi 5th January 1869 li Scotland kaho apam Edinburgh li pharāya. America wui khare missionary Adoniram Judson wui mirin khararchan kala Burma li Vareshi pao kazata kasāwui khararchan kala Varewui paokaphā hina Pettigrew wui ningli sāzamihaoda ana tuilep hithāda khuiya. Naoda thangkhava Khristawui pao hākashok kala India keinungli Varewui pao hāshokra. William Pettigrew na 16 December 1890 li Arthington Aborigines Mission Society na sponsorship mida India li ungzanga. Manipur li ungzang khavai atam kachā yangmamanda 1891 to 1894 Silchar li pamda leilakha Bengali eina Manipuri tui mathālāk eina tamkhuiya. Shepshi sorkarna Manipur ngaleili mission wui ot sākhavai khamayā mamikhangaiwui khamataiya maramva Orthodox Meiteiwui Hindu bingli yuikashi, yangkashi kala khangama shokhaikha da khangacheewui vangna. William Pettigrew na Sir Porteous li Manipur li ungzang khavai khamayā poluishita. Zangna, zangna. Sir li maram akhawui vang permission posāda kharāna. Oh, pam. Ningshire. Kathā? Sir, India keinung katongali Varivarāwui paokaphā hi hāshokngai. Chieina Manipur ngaleili ili ungngasak khavai khamayā khamilu da posāda kharāna. Ai, apam chi, Varivarali makathei miyurna. Chiwui vang eina na khaung machāmara. Sir, Varivarana leishilāk kahai Manipur, Varivarali matheimada tamlongting eina okthuida khaleiya miyurbing chili paokaphā hi unghāshok khavai ili khamayā milākrasei. Nawui vang kalāshi kapai kachungkha lei. Chiwui vang eina khamayā mamirarmara. Varivarali matheimada tamlongting eina leida khaleiya miyurbing chiwui vang i paokaphā unghāshok phalungra da iva nganingtithaira. Oh, kathākha, nana unglākra chiakha, kathānna kateibingwui khamayā mazanglala, ina nali Manipurli ungkhavai mayāmihaira. Ningshinai, sir. Major Maxwell ali Manipurwui kaphung apambingli Varewui pao hākashok singkalu, kha nawui risk eina da hānga. Pettigrewna kachāng tharuk ot sārālaga September 1894 li Imphalwui eina zathaowa. William Pettigrewna 1896 li Ukhrulli ungkazang tharan, sārai mirai atam sāthuda Hunphun yaron Zeikhai ngahā singriplaga rungthat khavai sāya. Oi! Rajli mi ngatei hāngkahai ka zatlei. Wait, wait, please, please, no. Hunphun wo, please. Oh, rifle, rifle, rifle. Khikha, akha hāngngai ka. Maitrali ungho. Kachangda awunga Raihaowui haktakli, awunga awo Rishingli rākhamahā vision chi Reverend William Pettigrewwui azak eina ungshung haowa. Mipā china mahāmi kahai chiwui kakhalat chi ana hāngmilapai ko. Naongarā, nathum ali pāng maparpaimara. Kajiya, iwui kashak kazā ngahaihaira. Awungawui chizi khami mangā eina Shirui, Langtang, Khangkhui vāshungda awui mission centre haikhavai vāyanga. Kha ana apam chālāk kahai masamphangthuwa. Chiwui thili Pettigrewna Shirui kashongwui kaphungli kāyangda apam chāmeikapta kapangkhui khavai kāngashāna. Kha khani kathumlila khayangla yanghaira. Apam hiwui eina ngashanlaga mission centre haophok khavai Hunphun hili chāmeithui haora. Chieina mission centre hi Hunphun ngaleili haophok haora. Ojā Pettigrewla ithumli atui ada tamchithei khavai iramli ungrādalei. Kala awui leikashi pāva Alice li India li ungsakhaira. Kala ani hi Calcutta li shakzā khuilaga ani hi iramli ungzangrādalei, akhama khanaothumna ungzanghaora. William Pettigrew eina Alice Gorham hi 13 November 1896 li Calcutta li Lower Circular Baptist Church li shakzā haowa. Shakzā khuihailaga aniwui shim Lungtung Awungtangli ungpam haowa. William Pettigrew na wortamwui apongli Hunphun awunga Raihaoli kathāda worshim hi haophoksi khala da khararchan sāya. Worshim chi Kathāda haophoksi khala? Chālaga Tangkhul tui hi leisai. Kala mayekhi. Sāhuili kapisanglaga phāri kahaina. Kha kalāshilāk eina awongarā, kharam zatung zatvā kasāli funa shaithuimihaowa. Chieina ishiwui mayek hi shimān kahaina. Chithāda sāda nana tamchitheisālala, Tangkhulnaobing hi matamkhuitheimara, kala mashuikhuitheimara. Oh, nathumwui shimān kahai sāhui chi ina samphanghaira. Chieina ina nali tammira. Oh, chithākha phālāk haira. Ukhrulli leida khalei Tangkhulnaobingli otram mathālāk eina tamchitheimilu chithākha. Reverend William Pettigrew na rahikmiya. Aja 29 September 1901, Varivarāwui lukhamashan mangā eina khare sāda rikahikhui otsin singkakida khalei hili Varivarāli ningshiya, kala Varivarāli masotmida leiya. Prohowui rao, Reverend William Pettigrew ina, Varivara Avāva, Varivara Naomayara, kala Varivara Manglā Katharawui Athum 12li Ukhrulwui sākhangatha 12 da phokmiya. Pettigrewna ringkaphā phongshokta hithāda kapi: First fruits at Ukhrul, 12 baptized here on 29 September, blessed time. 29 September 1901 li Manipur hupvali zimiksho hithang hina Vareshi haophok khare sokhami atam ngasāya. 1897 li William Pettigrew eina apreiva Alice Gorham na missionary wui ot haophok khavai worshim Ukhrulli lingkā haowa. Alice katamnaobingli Jishuwui khararchanla mathālāk eina tamchitheiya. Shanao katamnaobingli sā kazāt makazā khavaila mathālāk eina hāngchitheiya. Alice na awui shanao katamnaobingli pāngthemwui otbing ningsanglāk eina tamchitheida chishutmiya. Kachon kakhop, pahon kakhop, pheimocha, pāngmocha, sweater kharak, kazaira kakhalui, kapim singlaga awon khayek hi kathāthā. Atam chitharan, chonshi tanglāk eina leisāhaoda, lairik chichap khaklaga, kakhop kala kachichap ara kala apongbing tamchitheiya. Alice wui worshimli rimeikapta wortam tamkakhuiyabing chiya 1910 li ngalānao 10 Vareshi sāreikap kachibing china. 1910 li Reverend William Pettigrew na shanao 10 kala mayarnao akhali rahikmiya. Aja zimiksho rahikkhavai aja ithumli kaphā atamla miluishit haira. Varivarali masot khami eina ngasoda Varivarawui ming tekmateimeiranu. Bible wui eina khararchan khuishokta Ukhrulli khalei school kala kha khali khalei school binglila mathālāk eina tamchitheiya. Vareshi makhaningbinglila ngahotda Sunday school class la zangngasaka. Sunday school hina dharmawui apong ai worshim sāda Vareshiwui mirinli kachungkha ngachonna. Atam chitharan Pettigrew na church wui khararnaobingli hithāda ngahāna. Chithāda sāda Beautiful Hills kachili Hunphun tui eina kathāda hāngra khala? Cho, chikathā akhana kahāngmilāklu cho. Kaphung ayovana da phungyo jiya. Chithākha apam hili phungyo da hohaosa. Pettigrew na kahāng chi mayāngarokta 1916 wui eina thuilaga phungyo da zathaowa. Reverend William Pettigrew na 1901 eina thuilaga shitkasangabing chili ngakuimida Phungyo Baptist Church li 1917 eina tangda yaokahom masāmiya. Chithāda sāda Tangkhul kala Manipur Vareshiwui khare church chi aruirui Hunphun Tangreili kaphung ayovali nganingda khalei Phungyo Baptist Church china. Apam hili Pettigrew shi parei kaharnina kapanga paokaphā athā yaosang kahai chi ara Tangkhul kaphungtungli kala Manipur tampakli chili langmeida kapo vāshungda ngayaovā haira. Reverend William Pettigrew eina apreiva Alice Gorham na Manipur ngaleili ungda tampak kala kaphungli kachot kachāng ringkashi kayākha samphangsālala, wortamrin kala Vareshirin apongli lungsanlāk eina aniwui mirin, awor, yang, atam chigatda ot ungsāmiya. Pettigrew eina apreiva Alice na tangmangting eina leikasā Manipur State eina Tangkhulli zingkum 38 missionary akha sāda Varewui pao hāshokmida kahora mirin samphangngasaka. Anili ningkashi kala vision khuirākhami zinghungali masot khayā misa. Ara kahor samphang kahaiya, thingnāna matui kahaiya thot, akhaoli kashak kazā phungzat kahaiya okthot hina khi sāran khala? Proho Jishuna, vāda miyur saikora iwui sākhangatha sāngasaklu, da kaso kahai vision wui akhon china aja okthotwui wuklung kachivali khamong kashao thāda kakungda lei. Na khi ngahānkāra khala? pangshapli wungnao pangshapna mareimeima.